2 zanvie 1856. De bato ki sorti depi dan lepor Kalkita 10 semenn oparavan pe rant dan larad Porlwi. La traverse a ete tre, tre difisil. E le sel ve de se 697 labourer ki lor bato ki pe vinn travay lor bann tablisman Moris la, le sel ve de se 697 labourer la, se davoir enn bon ver delo ek enn lasiet manze pou zot rafresi zot mem. Malerezman, ladministrasion ki soupsone ena kit maladi kontazie kouma kolera abor, desid pou ranvway sa de bato la an karantenn lor Lilo Gabriel. Dan sa lepok la, Lilo Gabriel avek Lil Plat ti servi kom stasion de karantenn pou bann travayer angaze ki ti pe sorti depi dan Lenn, e si toutfwa ti ena enn soupson ki zot ti pe soufer de kelke maladi kontaziez, zot ti gard an karantenn laba, sou obzervasion, gagn swin, e kan tou ti korek, lerla ti permet zot vinn lor later ferm pou et redistribie ver bann dimoun ki finn lwe zot servis. Bann abitan Lil Moris pa finn bliye ki an 1854 finn ena enn lepidemi kolera ki finn touy apepre 10 000 dimoun, e zot ase satisfe ki ladministrasion finn pran desizion pou avoy sa de bato la lor Lilo Gabriel. Pa finn kapav avoy zot lor Lil Plat, parski Lil Plat ti pe ranz enn far laba. Kouma zot kone zot mem, Lilo Gabriel enn tipti zil. Li mezir apepre 1 kilomet longer e apepre 400 met larzer. Kouma pou al gard 697 labourer laba, plis trwa dokter indien ki ti pe akonpagn zot? Sa de bato la, Haideri avek Foute Moubarak, pe rant dan listwar trazik de Lil Moris e listwar trazik dimond. Kifer? Parski laba lor Lilo Gabriel, pena striktir pou akeyir sa 697 labourer la. Bann la ranz bann latant de fortinn, ena dilo zis pou enn sel zour, saler pe dir mwa ki la, e kouma zot kone, zanvie se laperiod siklonik. Bann la pe res dan bann kondision deplorab. Zanvie pase, pa nanye. Fevriye pase, pa nanye. Dilo pe vinn depi Moris, hein, de movez kalite, bann labourer la prefer al ramas dilo lapli ant bann ros pou zot bwar. Mars pase, zero. Avril pase, ladministrasion pa ankor pran desizion. Ce n'est que le 12 mai ki ladministrasion desid soulev karantenn e permet sa bann dimoun la vinn lor later ferm pou et redistribie ver bann dimoun ki finn lwe zot servis. Malerezman, zot nepli 697. Dan sa trwa dokter la, ena enn dokter finn mor, enn dokter bien malad, enn sel dokter vivan ladan. Dan sa 697 labourer la, zot kone komie finn mor? Zot panse 30? Non. Zot panse 100? Non. Zot panse 200? Non. 284 labourer ladan finn perdi lavi. Ena finn fini vinn skelet lor sa bann ros Lilo Gabriel la. Ziska dan lezane 1950, Lilo Gabriel ti koni kom Lilo Mor. 284 labourer finn perdi lavi lakoz lalanter de ladministrasion. Si mo pe rakont zot sa zistwar la, se pa pou vinn lev labou, non. Se pou nou tou nou pran konsians ki Lil Moris ki nou pe viv azordi, sa Lil Moris la, li pa finn konstrir koumsa mem sa. Ena boukou dimoun finn donn zot disan, finn donn zot lasier, finn donn zot lavi pou ki nou viv dan Lil Moris ki nou pe viv. Si zot panse ki zot finn aprann kiksoz dan sa zistwar la e ki li merit det koni, partaz li. Si zot panse ki bann zistwar koumsa fale pa rakonte parski li soulev bann santiman mitize, les mwa kone. Me sirtou, sirtou, anou rann omaz a tou bann dimoun ki finn soufer pou ki nou Lil Moris est ce qu'elle est aujourd'hui, e anou fer tou nou zefor pou nou fer de notre île un endroit où il fait bon vivre. Merci et à bientôt.